faudra être prêt. Utilisez le canon de campagne et détruisez cette mine. Et pensez à rapporter mon véhicule. On ne peut pas se permettre de perdre plus de ressources. Faire sauter la mine et arrêter les infestés, c'est le plus bel hommage qu'on puisse rendre à Pelissaro. Espérons qu'on finira pas comme Pelissaro. Tout le monde à couvert! On couvre, Jean-Charles! T'as des yeux, faut les ouvrir! Attention, ça va péter!